Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, yaning pegatawag na tauhid o kasambok ng Allah subhanahu wa ta'ala, akadagan tagaydyanin na madjaw o insakto, pinaagi sang tulo na klasiyan nan. Kayang tauhid ang kanantong kaklasiyan. Muna-muna, yung pegatawag na tauhid ar-rububiyah. Yang tauhid ar-rububiyah, yan inyang pagsambok sang Allahu Ta'ala sang ubos ng kanan mga gabukan. Mana ubos ng gabukan ng kadunan, pangintuan ta na yang Allahu Ta'ala gayang magpakainang sanwa daylain pakanan. Kamagunawan ng pagridski, pagbuhi, pagpatay, pag-adun, o uno pa na mga gabukan na gabukan gayad ng kadunan, pangintuan ta na para gayad sang Allahu Ta'ala, waday lain na makagagasan. Aw yaning pagpanginto sang kasambok ng Allahu Ta'ala sang pagkakadenan o sang kanan mga gabukan, di sapat yani para mamay mo yung sambok na utaw na Muslim. Kayang mga Quraysh sa time ng Rasulullah, panginto silan na yang Allahu Ta'ala yan yung tigbuhi, tigpatay, tigridski, tigadun o uno pa na mga gabukan ng Tuhan. Aw gay di pa yani sapat alang ng Allahu Ta'ala. Kailangan manginto uman kita sang ikadwa na klase ng pigatawag ng tauhid, kamagunawa ng tauhid al-uluhiyah. Yang tauhid al-uluhiyah, yani kay yang pagsambok sang Allahu Ta'ala sang pag-ibadat o pagsimbakanan. Mana unuman nagabukan na pag-ibada, inangan tagid para yang gid sang Allahu Ta'ala, di da pwede sang kadigan. Kamagunawa ng dua, yang dua, sambok na ibada, na kung magadua ka sang Allahu Ta'ala gid di da sang kadaygan, ayaw da sa mga patay, sa mga jin, sa mga satan, sa mga mangkabakka na bato o kakawyan o uno pa. Minyan Allah ng Allah Ta'ala o paman yung pagsumbari ibada na magsumbari kawat tugid sang Allahu Ta'ala di pwede sang kadaygan o uno pa na mga ibada, basta ibada pagsimba lillahi ta'ala gid di pwede ta inangin sang kadaygan. Aw ikatlo na klasiyan ng pigatawag na tauhid, yan yung pigatawag na tauhidul asma was sifat. Pagsambok sang Allahu Ta'ala sang kanan mga pangan o mga sifat. Mana yang Allah ang kanan mga pangan o kanan mga sifat, mga katangian na yani alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, inyang apangintuan ta, akunpirma nato, ubos ng i-claim ng Allahu Ta'ala aw ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sang Allahu Ta'ala. Mana kung yang Allahu Ta'ala yagalong na sifat ko yani, katangian ko yani, same dagyapon sang Rasulullah, yagalong yan na pangan yani, sifat yani ng Allahu subhanahu wa ta'ala, pangintuan ta, amay kaya malambit sa Quran o sang sunnah. Na pagdating sa mga sifat o katangian ng Allahu Ta'ala, aun upat na butang na date natin likayan o date natin pangabungan, amay ka, madating da kita sang usapin ng mga sifat o katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Una na date natin iwasan pagdating sang mga sifat ng Allah Ta'ala, yung pigatawag na tahrif. Yung makna ng tahrif alang ng Allah Ta'ala, yani kay inyang aparinin mo yung makna ng sifat ng Allah Ta'ala, akambiwan mo, abagun mo yang makna ng sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kamagunawan ng piglawngan ng Allah Ta'ala, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Yang Allah subhanahu wa ta'ala na mawyanan, babawyan adto sang kanang trono. Na aun mga sikta, aun mga grupo na piga maknan nila niyang istawa ng istawla, mana i-take over nan, i-control nan. So yani pagkambyo yani sang makna na original ng pigatawag na istiwa. Ang pagani kadaygan, maglong silan, pantagsid tong piyaglawngan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ma manaaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. O kay Iblis, unulawnan, yang sabapan na wakaw asod jud sang ibawi ko, pinaagi sang kanakenduang kaarima, na long ng kadaygan ng mga sikta, yang Allah Ta'ala way kanan arima. Kay kita yamanginto kita, ang kanan arima. Ang kanan arima. Mismo niya galaw, ang kanan duwang kaarima, pero ang mga utaw na yaning arima na ilambit ng Allahu Ta'ala sang Quran, parin nila niyang maknanan.
agaw sa maglong sila na yama na kuno ng pigatawag na arima, yang pigatawag na ni'mah, mana panginluyan, unulong nan yang yagasagdakan kay iblis na di ikaw sudyod sang iadin ko gamit ng kanakduwa na panginluyan. So bukod na ng duwang kaarima. So di pwede sang sambok na Muslim na untama na akida yang aparinin nan yang makna ng mga sifat ng Allahu Ta'ala. Ikadwa na date natin likayan pagdating sa mga sifat ng Allahu Ta'ala, yan yung pigatawag na ta'til. Ano yung makna ng ta'til? Yang ta'til yan yung pagtanggi, pag-reject sang ubos ng mga sifat katangian ng Allahu Ta'ala or sang pipila ng mga sifat ng Allahu Ta'ala. Kay kita, ubos ng sifat na ya malambit sang Quran o sang Sunnah na mga sifat ng Allahu Ta'ala katangian nan ubusan pangintuan nato. Di pwede na di tain yan ubos pangintuan kamagunawan ng Jahmiya o Mu'tazila, di uman pwede na ma-reject kita sang kadaygan din atari montay ang kadaygan ng mga sifat ng Allah kamagunawan ng mga Asy'ira o Maturidiyya o kadaygan pa. So ingan alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatlo na date natin mayulikayan pagdating sa mga sifat ng Allah, yan pigatawag na tashbih. Ano yung makna ng tashbih? Yan tashbih, yan inyang apagparihasin mo yang Allahu Ta'ala sang kanan mga binawi. Di pwede na magalong kawadun na yung sifat ng Allah parehas ang sifat ng binawi nan. Or yang aatagan mo yang Allahu Ta'ala ng sifat na kamagunawan ng sifat ng mga binawi nan. Di pwede. Yang Allahu Ta'ala ang kanan mga sifat o di ka magunawan ng mga sifat ng manusya, ng kanan mga binawi. Yang sifat nan, grabing kakagwas, ya makahaum sang kanan kakagwas o pagkakadenan, nandi ka magunawan ng mga sifat ng kanan mga binawi. So di pwede yung magalong kawadon yang Allahu Ta'ala mag-istorya, magkita, magdengeg, magkaswat ng kapariyasta. Di pwede. Magalong kaw yang Allahu Ta'ala ang kanan arima pariyas ng kanate. Yang Allahu Ta'ala ang kanan parangay na ng kanate. Yang Allahu Ta'ala magmininiminan ng kapariyas nato. Baka alang ng Allahu Ta'ala. Kailangan yang Allahu Ta'ala ang minininan na sifat o di ka magunawa ng sifat nato. Kayang sifat nan, sifat na ya makahaom sang kanan kakagwas o pagkakadunan, di nang kamagunawan ng mga sifat ng kanan mga binawi o katapusan na date natin mayutanudan pagdating sa mga sifat ng Allah Ta'ala likayan tayani, yung pigatawag na takyif. Ano yung maana ng takyif? Yung takyif, yung magatangad kawadun, magatangad kawadun ng pamaagi ng mga sifat ng Allah Ta'ala. Mana maununo yan ininang ng Allah Ta'ala. Upamanta maglong kita dun yung Allah Ta'ala magkadaman, maununo magkadaman yung Allah Ta'ala. Pamanta maglong kawadun yung Allah Ta'ala mag-istorya, maununo mag-istorya yung Allah Ta'ala. Pamanta dun maglong tayo yung Allah Ta'ala magkaswat, maununo magkaswat yung Allah Ta'ala. Yang Allah Ta'ala yapatasya babaw at sa trunan, maununo yan yapatasya babaw at sa trunan. Yang Allah Ta'ala mababa kagayas ang allaw na mauri, maununo yung pagdating ng pagbabanan kagayas ang allaw na mauri. Yang Allah Ta'ala magbaba kada wanted kuman ng gabing niya masama. Yan kay ato sang first floor ng surga, maununo yan magbaba. So di pwede yan alang ng Allah Ta'ala. Kay ipatigam gid kita ng Allah Ta'ala o ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung uno yang mga sifat ng Allah Ta'ala, pero wa kita patigam kung maununo yan ni pegain ng pega-perform ng Allah Ta'ala. So yung kanata, mangintudagid kita, din uno yung wada kalambit ng Allah Ta'ala o ng kanan sinugo, kamagunawa sining kayfiya o pamaagi ng mga sifat ng Allah Ta'ala, na di na kita mag-go deeper o maglungkatsan, kailang pa ng mga ulama, yang abay papaglungkatsan na butang o sa mga butang na yapa katingin da yung Allah Ta'ala o yung kanan sinugusan, katadingan yang kalabasansan. So pinaagi sinintulo na yan na malambit ta, akadagan ta insya Allah Subhanahu wa Ta'ala kung uno yung pigatawag na tawhid, pagsambuk kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum.